Un cuento zen tomado del libro El Zen habla de Tsai Chi-chung, agosto 2019. El sonido del vacío. Había un budista que fue a la montaña en busca de un maestro zen que pudiera mostrarle las puertas del zen. Camino de aquí pasaste a través de un lugar vacío, ¿no es así? Sí, así fue. ¿Escuchaste el sonido del vacío? Sí, lo escuché. Allí donde escuchaste el sonido del vacío es donde comienza el camino que lleva a las puertas del Zen. Hay bondad en un pimpollo y hay belleza en una flor marchita. Cuando puedas ver la belleza y la bondad de todo lo que te rodea, habrás encontrado las puertas del Zen.